তেখেতলোকে আৰু তেখেতলোকে কৰিব নোৱাৰে, তেতিয়াহ'লে আমাক ৰাজ্য গোটাই দিয়ক, আমি কৰিম। আমি নিজৰ মতে তেখেতলোকক আমাৰ অধিকাৰ আছে, আমি কৰিম। আৰু যদি তেখেতলোকে নিজৰ আইনীভাৱে কৰিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে লগত যিহেতু যিমান জড়িত আছে, তেখেতলোকক অতি শীঘ্ৰে কৰায়ত্ব কৰিব লাগিব আৰু আইনমতে বিচাৰ কৰি ফাঁচী দিব লাগে, সেইটোৱে আমাৰ দাবী। যদি তেখেতলোকে অতি শীঘ্ৰে তেখেতলোকক যদি হত্যাকাৰীক কৰায়ত্ব নকৰে, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত ভয়ংকৰ পৰিস্থিতি হ'ব পাৰে। সেইটো কিন্তু অসম চৰকাৰে দায়িত্ব ল'ব লাগিব, সেইটোৱে আমাৰ দাবী। আৰু আমাৰ দাবী আৰু এটা আছে, আজি আমাৰ এই কাৰ্যসূচীত আমাৰ গোলাঘাট জিলাৰ আৰক্ষী উপায়ুক্ত মহোদয় আহি ইয়াত আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিব লাগিব, সেইটো আমাৰ দাবী। Thana along bang theklonglelang sitame la OC atum bang mo nanghanglo mati neliphan arlo he, neli det kalilo he. La neli along nangkedun atum sitame dolo, gaonbura ta dolo lapen la KSA atum ta banghini do. Anke la police atum bang nangpulo he di. Kiba penap le nangnuvet vangnon. Nangnuvet kali sitame nangri chivannon. Anke ladak details alam nangchini lapo. Phone along komat ma pensi kachingki ma, lapen last call komat ma, lapen te video call lahai kachingki lahai an sitame penap nangvangnon, anke details alam nangthan lapo pulo he. Nangpaklangpo, phone along sitame nangpaklang lapo. Lapen halai pathivek amonit laphan sitame kali ne kalang ne, mane la inutvet kalidet tahai pu ya. Mane la police atum bang nangpulo he di, mane Karbi ta inut do thang. Karbi inut do, Karbi ave pulote latum la unset klem, mane aling do tho, latum group do tho. Lasi la penap abang vangnon, anke nang details alam nangchinipo lapen nangphan nangpaklang lapo pusi nangpu lapen ladak la Dulop Deka he. La sitame daksi dolo. Anke pini bang nangpaklangkle te bang ke armu do-o mati di. Armu do-o la hong vandetlo pulo tangte pini kesiksak dokok tahai mati di le Karbi atum sitame he. Laso apot nangkemathalo amatsi anke hong bang nangkevanvedetlo. Lasi nangtum family atum bang le penap vangnon, penap le vangji sitame vangnon. Lapen arni angsam le vangji sitame vanglo, sitame khobor bang nangpinon vangji pu bang ko-ansi vangji ma pu ya le he. La sitame nangthannon, anke nangpaklangpo pusi nangpudun, nangkachechakdun. Lapen anparta me he di la ipathi alam sitame la court pen jongsi laso alo ladak nangkele pen phasi si piji pu alo alongsi nanglelo pulo tangte pathi longpo pusi nangpudunlo he, lasi laso alo bang court pen nangle nanglang tho. Tate neli ladak police atum nangkethan ateng arleng ta do. Arleng ta do pute nanglitum arni ke-ong ako pen laso arleng si ma laso amonit si la nehem asor aphan sentiment pu lapuson nanglitum ta chini pripri lapuson do ma? Lapu-an kachinidun sitame ave, neli hem kevang ado-o he. Karbi sitame penang do Dalamara asor mane amen ta chinilaplo la nehem asor ajirpo amen an neli chinidunlaplo Karbi atum aphan sitame la thengpi kam keklem atum aphan an ke he chini-etlo lapen meeting kedo arni sitame nangkehang amonit atum aphan ta chinilo, nangthan tekanglo. La hun bangcho atum ta doji tho ma mane amen nangthan kang-et nephan. Ata vangji la, ta vangji la si dak sub jury alongsi meeting nangkehang pu ya le he. Lasi meeting ke kopilo? Mane jisu arni meeting abang ke nephan nangthan tekang ke ne bang arjudunlo he. An arni angsam apor ke nang meeting ke kopi a meeting lo, cyclone pu nang akai nangkon meeting arni angsam lapen sub jury ke nanghang hele pu ya le he. Forest atum ta do lapen te la thengpi akam keklem ne jirpo atum an sita do. Apotsi ase jon ta kejolo pu ya le he, barikha lo mati di la thengpi kam ke barikha keklem klem mati. Ningkreng osi klem chot apotsi ase jon kejolo, lasi laso meeting si nanghang lasi doji tangho pusi nephan nangthan tekang. Dulop Deka ke pathivek vanglo. Nanglitum hem vang vang ma? Aphrang vanglo tho sitame neli ke-e te pathekdun longlelang sitame la netum ahem adung arai sitame vanglo tho. Nangli chinine pinlang mati lo? Neke theklongle pinlang. Non aphoto along theklongsi neke chini. Mane aphrang 2020 ningkan along vang thai pu mane chininedetlo he neke. Amonit kevang do-o mati. Bang aso ta penang kevang do mati. Konat nat pen ne la thengpi nangnam pupo lason vang-o-o anke la Dolamara asor lason ta do anke kolo la bang ne chinine mati. Kevanglo pusitame chininedetlo, ining bang avedetlo he. Ante nanglitum pilo la murder kuri vek, ante justice pivek nangji, phasi pivek nangji, la police aphan pivek. Oh, police aphan sitame lapulo, mane la-an aset ne hem asor aphan kachinek mati kepathi ta an kachinek apotsi phasi pivek nangpo pu alo neli abangke ajat punon sitame phasi abang pivek nangpo pu alo. Tangte ning, Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen anparta dak Duarbagori ke Education EM Sir Richard Tokbi atum nanglitum along kachirak pachito dolo ma, tangte nanghumrilo ma? Nanghumririlang, CEM sir ta vangve lapen Richard Tokbi sitame vangve. Ana akhutuna kethe sitame vangve. La konat nane la cholom sitame khutuna dodolo mati, Borpung thong ang nane kedam mati di sitame dak Dolamara la non itum area Karbi Anglong lo tibok hetlo mati, ali kadokave ta mesen sitame sir sitame vangve lapen nangsamdunri. Thang alam ta nangchethandunde. Pilo nangli ahin pen, lason kenang pivek nangji pusi nanglitum choningri pu ma la, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan? Lapulo mane alangtum ta, Karbi Anglong alangtum ta vote kenang mati di. Lasi non vote apor lo, lasi non alangli ta non lason akhutuna ho nangsamdunri puti, kosonsi vote ta kepilang mati. Lasi alangli sitame nangchitodun thaplo neli ke-an si CEM Tuliram Ronghang nangli nahok le do sitame labangso akhutuna nangpangsamdunvek tha lapen la kepathi amonit aphan tame nangpalongpivek tha lapen phasi sitame nangpipivek thaplo. Ante, nangli hem oso ke dolo di? Dolo. Ke ningkan an lo ni labangso oso ke? Ne sopo ke ningkan kethom lo. Ningkan kethom ta non, 4 years running bomlo. Non July 16 an lote ningkan phli chokpo. Ha? Oh, neli men ke Dorothy Beypi. Ke neli hem asor ke Lalet Rongver Ronghang lo he. Lapen non nelitum hem dobom la avelo he, mane la nelitum aphan nangkelang abang savidetlo mati, anke nelok hai dolang labangke paralyze te ke nahok kedam thekthe. Anke neli korpo atum abang dolang, latum ta bi arta komlang mati. Ke non abangke CEM sir aphan tame puthot ne choningri thulo. Nangli sitame puthot neliphan nangjinso ra, Karbi anlang ra nangjinso ra. Neli so aphan nanglangpira, nanghonpira. Mane school pacharliji aphan puthot neliphan, voreng avarsai sitame nangpitha pusi neli choningrilo.